Pamiarsa, pawangunan gelanggang olahraga GOR ring Kabupaten Bangli kapastikayang mamargi ngawit warsane jagi rauh. Warsane mangkin Pemkab Bangli kantun ngwewehin lahannyane. Pemkab ngrincikang wangunan GOR inucap pacang kajangkepin lintasan atletik standar internasional. Bupati Bangli Sang Nyoman Sedana Arta maosang Pemkab Bangli sampun nyiagayang anggaran kirang langkung 7 miliar anggen ngwewehin jimbar lahan malih hektar. Paiketan dane ngaptiang pawewehan lahan inucap sida tinas mamargi warsane mangkin. Mangda pawangunan sida kakawitin warsa 2024. Pawangunan GOR tahap kapertama Pemkab Bangli nyiagayang anggaran kirang langkung 42 miliar. Pawangunan kadulurin antuk ngwangun lapangan sepak bola miwah lintasan atletik. Anutin rencana lintasan atletik madue standar internasional. Selanturnyane taler pacang kawangun GOR indoor antuk kapasitas 800 kantos 10.000 diri, tur genah inucap sida kanggen nglaksanayang konser. Kepala Badan Perencanaan Pembangunan Daerah Bangli Nyoman Udiana Mahardika ngwewehin, malarapan panincapan lahan malih hektar inucap majanten jimbar GOR pinaka langkungan 7 hektar. Tetujonnyane mangda Bangli sida ngwangun lintasan atletik standar internasional. Anutin gatra saking KONI Bali, Bali salami puniki durung madue lintasan atletik berstandar. Punika mawinan event nasional nenten naenin kamargiang ring Bali. Kaptiang parikrama sakadi event PON sida kalaksanayang ring Bali tur atletnyane sida rauh saking Bangli. Dayu Rina, Bali Post.